Itang kalabaw, itag kalabaw guys, may halong kamote. Yan guys, ang ating itag na kalabaw. Sarap po yung sabaw nito kasi maputi. Oh. Yan, gagatas na yan guys. Masarap yan, palambutin natin. Yan po ang ating itag. Yan, malasa po yan guys. Ramo kamo tignan ang paimas, mekos mon ang ating sakit na kalabaw. Ito na guys, ang ating sakit. Yan, sarap yan, halo-halo. Ito yung soap number 12. Sabaw pa lang, oh, puti-puti na parang may gatas. Yan guys, saka may seaweeds po siya, kulot na pinurot natin kanina guys. Yan. Sarap yan. Naludon guys, yan ang ating, yan, meron siyang seaweeds yung kalabaw natin guys.